agency ke, dak chetong APHLC keja a-leader, kethe keding atum an, lapen dak chetong a-members atum an pen. Neli men ke Elwin Hanse pu, neli rong ke Tika. Neli dukpik, neli thela kachumung pen lok si neli piso neli piso chepangreng. Lake nanglitum bisase pulote Boithalangso market vang, neliphan daily hadak nangtheklong, ko thela kachumung. Rat sangkur nangchini, rat sangkur nangtheklong. Lapen Chinthong, nohok le nanglitum dam pen arju pusita, Hanse thela wala pusi neliphan nangtheklong. La-an lo. Lapen neli ke Horensing Bey a-worker pule neli pusitame lo, athema papa alangli kethurdun ahut pen, MAC haidun halaso ahut pen neli sakuri kachohangdun, aphi kedunlo. Nohok a-party chetrekdunde pen kedodun RGD ingklui. Aphi EM kelong, EM pen ako MP mandet an. Non MP mandet aphi neliphan alangli sakuri nangkipiponlo ta. Alangli jirpo do Dilip Hanse. Lake neli rat sangkur alongsi thanpo, Dilip Hanse lake neli pe sar apok asopo lo. Alangli ong sar lake Horensing Bey a-PA lo. Amatsi alangli ke inut adalal lo, nelitum aphan. Lasonsi May achiklo me ong nelitum aphan kagos nanghanglo. Forest Department along casual pu, casual. Casual pu ta pu, ba muster roll pu ta pu. Halaso amen pen nelitum aphan kagos lapen poisa nangrumponlo. Neli ning duklo. Dukpik athema kecheng ako neli kachihok nangthektik kali, poisa lapen kagos pondet aphi nelitum aphan nangkachonghongbom, nangkachonghongbom. Chiklo ejon, chiklo jonni, chiklo jonthom. Ning chihai ni chiklo jonthom, chiklo jonphli an plengdet aphi neli DFO pen chingkidamlo. Neli DFO pen kachingki a-recording ta do, mo apor mesen neli nangparjuji, press angno sitame. Hadak DFO nangthandaklo klardak pen je, laso a-post, halaso ahut ke 100 vet kipi pu. Lake pilaplo CM atum final list ponlo dak neli along pen je pusi DFO ningjedaklo, hadak recording along nanglitum arjulongpo apor mesen. Lasi hadaksi klardaklo, amatsi 252 over pijet pusi nangpulo hala abang. Lake misguide lo pusi kipu. Tar mane hala nelitum aphan 28 June achiklo atarik kejut ahutsi nelitum aphan hadak pen appointment letter nangkipi. Amatsi 30 arni alangli retirement damjuilo. Akimi vanglo, soil conservator akethe abang vanglo. Akimi vanglo, amatsi hala risk en-edetlo. Amat laso akarbar abang pilo CM si block chek pusi koihetlo. Amatsi neli halaso pen chinidetlo, neli abang ke penang soso ahem damlo, neli pe sar asopo ahem la Dilip Hanse ahem damlo, amatsi kopilo ma keklem. Alangli abang la-an akehingno, la-an akereso pen kam keklem. Nelitum an arji keding hadak kedam, ajo kedam. Ghonta isi sose alangli pen kachingki esek lahai alam pi ne hem, pirthe alam chethan esek ahut ta alangli. Mane poisa nangpipe si kopilo ma. Nelitum